Member KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, mga tugang oras niya to alas 10:38 na. An oras hatod sa Indokang Cobra Energy Drink. Cobra Energy Drink. Angat ang lakas mo. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. New Maggie Magic Sarap. Dagdag Value Pack. May free 2 sachets. Sachets. Bili na yan. Plemix Forte. Plemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Downy. Bye-bye Bahayrus. Kahit sa pambahay with Downy. Revicon, lakas katawan sa bagong labanan. Nescafe Original. Bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. Uy, aram mo na dawan bareta? Ano ito? O day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Kaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning, good morning, good morning. Webes po nganyan, petsa 11 sa bulan kan Marso 2021. Ini po ang programang Aramon Yato. Kanya pungal daw, ay ako po si Mardela, daing iba, sadik sana. Pero tiyan, alipat lang pa mag-iribanan tangon yan. Hanggang alas 11 lang po kita, so may mga 20 minutos ang kitang mairibanan para po sa mga dagdagang mga istorya. At pag Webes, kasabay tabo pag alas 11 hanggang alas 12 ng udto, ang mga amiga from DNR, Regional Office Number 5 para sa programang Kapalibutan Ta at Amanan Ta. Without much ado mga kapatid, dire-diretso na sa mga programa, sa mga istorya, alin po dyan sa luwas, technical set kasabay niya ito siyempre, Ronald Baldo, bantang sa Production Assistant Center, yan po dyan si Angel Mustasa, ang kaganda ng sound. Sina Richard at saka si Arvin, ang sa pong programa sa DCGB News Online. Bueno, lugatan na po ang informasyon, alin po dyan sa luwas. Pangyayari adi, may bago pong, may mga nagadan yata. Ngunyan mga tugang sa report kan DOH para po sa, sa mga, mga nagpositibo po sa COVID-19. Punta na po ang report. Alin po dyan sa luwas. This time, Ans Galero nasa linya. Ans, kumusta dyan? Please come in. Marina aga, Sir Mar. Marina aga sa mga parantabay. 19 ang naidagdag na bagong kaso ng COVID-19 sa Kabikolan, Mantan, Tuluman. Ang nai-record na nagadan. Susog sa report, Sir Mar, kan DOH Bicol, ang 19 ini na-distribute sa saro kaini sa probinsya Canalbay, partikular na sa Banuaan kan Ginubatan. Ang 14 gikan sa Camarines Sur, 11 kanan sa Naga City, Tigsararo an Iriga City, Milaor a Sinabua, Taruman ang nairehistro sa Masbate City, mantang tulo ang nairehistro ang bagong kaso ng COVID-19 sa Magallanes, Sorsogon. Apera kayan, nakarehistro man ang Albay ng saro na COVID-19 fatality, alagad na ipaman, pinagtataukan na DOH ang detalles kung sa ining munisipyo o kaya syudad, mantang duwaman ang nairehistro sa Catanduanes.
Sa ibong kaiyan, agwamang kita ng tracing recovery, susuk sa DOH Bicol, kung kaya sa kunyan, ang total cases pa, kung pa ka nakalihis na bulan kan Marso 2020, nagabot na sa 4,948, mantang Sir Mar, ang sa toyang aktibong kaso, nagpapatong pa sa 475, susuk sa DOH Bicol. Ayun. Ans, may pig roll out ngunyan ang Department of Health Regional Office na mga bakuna? Susog sa kasubago ang napag-araman ta itinag ining bakuna nagpadara pa sa nasinda sa Katanduanes kasubago nga ni pero deta de pa man na kita nakukuha ang detalles kung may roll out sinda ngunyan aldaw. Ayun, okay. Pero na-deliver na, barang mabilis lang kasi eroplano ang ginamit, ano? Yes, so Philippine Air Force na eroplano. Yan, Philippine Air Force na aeroplano. So mga 20 minutos garo niya akong duman sa Katanduanes. Yes. Ayan. So, nasabat na, nadaranan. So, bahala naman sinda kung paano. So, bali, yan ang panduwang LGU na mag-roll out. Ano? Kasi yung Sorsogon kasudma. Yes, tama ka dyan, Sir Mark. First LGU and hospital na nag-roll out na kang bakuna. So, Roger. yan, pinadara naman kan regional office yung para duman allocation sa Katanduanes. Yes, tabi, Sir Ayan. Mark. Kung narin yan mag-roll out, abangan ta. Maaraman ta kay Governor Kua. Ayan. Pirang pinadara duman? 1,690 doses kan AstraZeneca. 1,600? 1,000, sabi ni Ma'am Noims, 1,690 doses po, kay AstraZeneca. AstraZeneca. Yung Sinovac, mayroon ba? Data lang Sir Mark, kung sa bilang na ini kaiba na, ining 1,690 ini, kung kaiba na so Sinovac as in AstraZeneca o magkahiwalay pa, pero yaon duman, ang bias kan na AstraZeneca na pinadala sa Katanduanes, 141 vials, and Sinovac vials man, nag-abot sa 280. Ayun, okay. So, iyan ang mga ano yan. And iyan talagang pigpadarian duman para itudok duman sa mga health workers niya to. Roger, tama ka dyan, Sir Mark. Ayan, sinda ang ano yan, sinda ang dapat na makinabang ko niyan na primero base sa priority list. Yes. Okay, sige. Then Sir Mark, sa iba pa niya tong bareta, formal lang binuksan kasuodma, Marso 10, 2021, sin madurar sa God Marso 16, na bazaar ng mga kababaihan sa SM City Legazpi, sa roining Women's Month Trade Fair ka ng Philippine National Police sa BJMP Bicol. Sa kasuodma, Sir Mar, napabisita kita tayo, inimbitaran kita ni Miss Claire Hariri. Di, nakatanaga kan Karabip. Yes. Ito tindahan, yung Karabip. Yan. Yes. Ayan, pinadala ni Madam Mariel Torzar sa mga pulis. Okay? So yan, sigon sa pagkikipag-ugnayan niya to sa BJMP Bicol, pinamamayuhan niya ni Regional Director Zale Senior Superintendent Felix Hibuma, ipapahiling din sa trade fair and obra kan mga persons deprived of liberty of PDLs sa rehiyon, lalo na ang mga kababaihan, mga woodcraft, recycled materials, basket, painting sa Sinibapa, at ipinahiling sa trade fair na ini. Sigun kay Sibuma, ang mga mababakal na produkto makakatabang sa pagkabuhay kan mga PDL asin man ini matatabangan na magsuporta maski na nasa loob kan mga kulungan sa indang mga kanya-kanyang pamilya. Yung mga gibo pa lang ka mga persons deprived of liberty. Yes, especially ni mga women PDL. Yes, mga anong produkto yan? May nailing dito duman, igong mga garo figurines, igong kumbaga table lamp, igong mga kumbaga basahan, and iba pa. And mga magagayon, makukulor na mga produkto ni Sir Mar. Ayun, na talagang pwede man pagkakitaan man agad ka mga PDLs ta, abang naon sinda dyan na nag-iisip-isip, nag-orop-orop, nagalat kang sentensya. Yes, tama. Okay. So, iyan, katulong manindan BJMP Bicol, and siguro nga ni kay Police Major Malo Kalubakid Kasuodma, maugmasinda na makaibahan ang BJMP Bicol sa aktibidad na ini, asin maipailing pa ang abilidad, asin kakayahan kan mga kababaihan o kaya ukuha na, kunya ng selebrasyon kan Women's Month. Ayan, basar ng kababaihan. Yes. Okay, sige. So, yan tayo, Sir Mar. Ito po yung mga istorya. Ange Galero, DCGB. Thank you very much, Sans. Yan po ang mga mainit natong istorya. Yan po tabi 19 na idugang sa Pilipinas. Kaya sa Pilipinas, sa Kabikolan, mga tugang may tulong na gadan, may tracing recovery tabi. Kaya ingat po tabi kita talaga. Magpasiguro permi, tangani pong day kita matalunan o kaya maulakitan kang COVID. Yan. Dahil na magpara irisip kita kan lockdown, dahil na ang kakayanon kan ekonomiya ta.
At saka kang pagbuhay ta. Wala namang ibibigay ng gobyerno, binili na ng bakuna. Yan ang problema natin dyan, di ba? So, ang magpasiguro lang kita na di kita maulakitan, ha? Okay. So, bueno, mga dugang, COVID is a dangerous thing, kaya love your life. Ha? Para po sa pamilya at saka sa komunidad. Bueno, dagdagan tayo ng istorya. Hali po dyan sa luwas, mga tugang nasa linya. At sa pag-iriba, this time, si The Flash, partner, Luis Morsi Barcena, nasa linya. Partner, kumusta dyan? Go ahead. Karong maura na pagkaaga tabi, partner Mar. Bukid ay basa. Ah, Bukid ay basa. oo. Bukid ay basa. Tag-ulan ngayon. Okay, kumusta? Tadatabi, partner Mar, sa mga dagdag pang bareta, bako sa napalan mga mag-uro ilusyon ang dapat na sitaron kan polis. Kundi maging ang mga grupo-grupo din mga turo teenager Yan. na mga nag-uurumol-umol, poon digdi sa may Sawangan Pat, Legazpi City Boulevard, Dapdap area, sagkod sa Puro kaini, dyan sa Barangay Puro area, sagkod dyan sa Lamba. Ini mismo ang nanoparangka na DCGB News. Kunya na pagkaagatabi, partner Mar, na kung sahin, at isarkan mga magpuro ilusyon, ang dapat pala na si Taron, iyo manining mga magburo barkada na nugaday na nag-physical distancing, May pang face mask. sa ipang face mask. Ayan ang problema. Ito face mask, imbis na ilaag sa ngimot mo na sa dungo. Tinapok. Ibig sa nagsangimot ng itinapok sa gilid. Pangyayari. Roger, Ay, nako. Oo. ipinagpaabot naman ang siring na bagay kay Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Rodelon Betita, alin sa iyang ipinagunambitan na magre-reparo sinda sa nasambitan ng lugar tabi, partner Mar. Iyan, tamay tugon sa indang DILG. Roger, Na dagdagan ang puwersa. Bako para kung ano pa man kundi para mang sitar. Roger, Gamit ang yantok. Yung yantok baga pampadistansya ng sarong metro. Roger, Saka panglapnit kung may pasaway. correct. Okay, sige. Maski pala na ang BFP Legazpi, sa panginginot ni Fire Chief Inspector Jerickson Miraflor, pagsasaway man pala anugan dyan sa Boulevard, Iyo. pigsasaway ko day ugaring day man sindanin police power, arog kan PNP Legazpi na mandakop man ticket, ang pinagigibo na sa naninda, pag may nagruluwasan na mga day pa mang pwede magruluwas, tapos kung halimbawa may mga day naka-face mask, day nagpi-physical distancing, sa hindi rin pinagsasaway, no gadang iba nagkakasurupog man daw, alagad pag alay ninda, dahil lang taday man nga ninda, day sindanin punir para mandakop kay ni, pinabaralik man sana, kaya ang nagiging sister resulta, ugad ang mga pagsunod sa protocol, bako na minsan sa enforcer na problema, kundi maging sa partisipasyon man kan ibang mga individual, particularmente ng mga turo teenager, kapag sisaraway daw, nugat, pilosopo pa. Yan. Pag nangyari, ang basol sa gobyerno. Roger, Naku. Ayan na yung problema natin. Ano? Paano kaya yan? dahil sana mapapraktis ang physical distancing o yan, tama oran, dahil makapasyar. Ayan. Okay. Roger, sa iyang tabi partner maron mga dagdag na istorya. Halidigdi sa Legazpi Port District area. Ako po si Luis Bursi Barcena. Thank you very much, Luens. Yan po tabi ang mga magurang, ha? Please naman. Sabi ka nga niya, makikapira dito, sabihan ta mga kaobinesa na ini, na kung nagluluwas man, magpasiguro kita na para sa satuya man sana po ini. Sana dahil kita makaarog sa Manila. Particularly ang Quezon City at saka Pasay ngunyan ang number 1 duman. And grabe ang reproduction rate. Sabi po kang mga nasa Department of Health, as in kan Okta Research, kang UP, na dahil lang po sa paglusen, kan mga restrictions, diit na sana ang nagsusunod, databi kang pagsulog kang protective equipments ta.
tamang pagsulong ng face mask na dapat natatakupan ang dungo, asin ang ngimot. Yan ang number 1 na natrabaho kaya na face mask na pigpapasulog sa tuya. And then may mga specifics man kung anong mga dapat na garamiton. Pagkatapos, physical distancing, mga tugang na at least 1 meter apart. Tapos, siyempre, yung face shield, tangani na kung may naglalasik na droplets, dahil makalaog sa mata. Yan ang mga pinaka-basic yan na minimum. Kaya nga ni minimum sana. Dahil na sa iba. Ngunyan, may dagdag na, baga magpabakuna. Di ba? Okay, so may nagre-relibot na dyan sa mga barangay po nindo. Mga barangay officials, mga birth, mga BHW, na naghahapot kon may daradarang porma, naghahapot kon mapabakuna ka na, naapot ka na sa barangay. Yan. Duman sa mo may nakaabot na duman na papel, na naghahapot kon mapabakuna ka, o dae. Yan. Tapos kukolektaw nito, tayo papaabot ninda yan, yan magaroon kay po na datos kang Department of Health para maipadara, kumpira ang bakunang ipapadara sa sarupong lokalidad sa sindang pag-roll out. Yan sa mga LGUs na nakapag-CIMIX na, di ba? Yung simultaneous exercises. To make sure na pag-abot dyan, kan bakuna, day masasayang, magagamit, mga tugang nintama, maitao sa mga dapat talagang matawang kayan. Iyan, pagkatapos na po iyan, kan nasaturate na o naubos na gabos, ang medical health workers na mga frontliners. After them, mga tugang, mapuuna mga para sa mga senior citizens ta. As in sa mga nagtitios na kababayan ta. Yung mga tios ng senior citizens, prioridad yan. Okay? So, wala nang problema at mayroon na tayong AstraZeneca. At may dadating pa. Because yung Sinovac, hindi pwedeng iturok sa mga senior citizens, mga tugang. Ha? Yan po ang paliwanag ng Department of Health. Kaya, yun na po yan, pandepensa, na daig ka magulpi. And it's not a guarantee na daig ka talaga na maulakitan. Kaya, ang utugong baga ka na, maski ka na bakunahan, mag-face mask, mag-face shield, physical distancing ka manggiraray, and magugas po ng kamot. Yun na yan, ang pinaka-the best dyan. Ha? Ngani po na masiguro tang daig kita maulakitan pag-abot po kang aldaw. Ngayon, at difficile na. Ang magkailangon yan, mga tugang talagang bako karaw-karaw. Good day po, Sir Mark. Kumusta po lagay ng panahon natin? Thanks po. Ang lagay ng panahon natin nag-uuran ta, garo na mamati ta na ang trough, kan low pressure. Di ba? Ayan, pero dahil man po magiging, ano yan, sa latitude ang tsansa na maging bagyo, yung pong low pressure ay dyan sa may parte kang Mindanao. Pero siyempre magdadala po yan ng mga pag-uran hanggang garo mga Sabado or Domingo yan. Pag-uran sa tuya, warak-warak na pag-uran. Kaya magpasiguro na sa natabi tanganing hindi kita magkahelang. Iyo. O, paano, mga kapatid? Salamatan po sa indo ka po sa. Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Yan, pos mo yan, bro. Until something happens. And that ends our program for today. Thank you very much sa inyong pong pagantabay. Abangan po ang DNR sa programang Kapalibutan Ta at Amanon Ta. Pagkatapos lang po yan ka news break alas 11. Parang po ni Ronald, Camilo ng tropa, ini po si Mardelad na iba. Thank you and God bless. Bye-bye! Anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Experience Converge, your fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our